Hello, tuni Kuki Channel ve zosi, nabonchauvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi Russia le Ukraine kiboina hi hinsei jom kit nu hitin, Russia te hin tu a hi US in hita chu biological kiti weapon ho hi Ukraine a supply in. Hichiva kona hi Ukraine in tu a jong hi Russia le Ukraine kiboina chunga hi Ukraine ho hin hichi biological weapon ho hi ja ding a go e ti a hi Russia hin claim ana bol e ti chu mu ahi in. Aban le hichi chungchang thu ho, biological chemical chungchang ho ahilou le biological weapon ho chungchang hi Russia hin tu a hi UN a hi avel avel in request a bol in meeting ho ana nei uve ti jong chu mu ahi in. Hichi meeting a neina chung uva hi Russia ho hin tu a hi Ukraine ho hin hichi gal a hi biological weapon ho hi ja ding a go e ti a hi ana sei u ahi in. Mi khenkhat chun hichi biological kiti ho hi ipi kiseina ham, i biological weapon chu ipi kiseina ham, ahilou le itabang ham ti i het lou mai thei u ahi in, i het theina diuvin neucha ga sei leu hen. Hichi hi biological weapon kiti ho hi natna ahilou le tu chunga virus hung, coronavirus ti tabang type ho hi biological chemical, biological weapon kiti ahi in. Hija chu tu chunga jong hi hichi tabang hi Ukraine ho hin a ja a go uvin, aban le Russia, US jong hin ichan ham khat na hichi chungchang a hi a hin kithopi e ti a chu Russia hin claim ana bol ahi in. Hita claim ana bolna chunga hi UN in jong seikhomna ana nei uvin. Hichi UN a seikhomna a hi hichiva jong hi mu diu ahin, Russia in hita chu United Nations Security Council a ana polutna ana sei ahi in. Hichiva ana seina uva hi India in Russia hi a jop kit ne ti jong chu mu ahi in, a support kit ne ti ahi in. Hichiva hi ga vel leu chun India in jong hita chu UNSC a hi hichi chungchang thu ho hi tu a Russia in claim a bol ho hi raise a bol kit nin, hichiva hi ipi a boina um ham? Russia in hita chu claim a bol thei ahi le chun Ukraine gam sunga hi gachi ai cho chu gal um jong le a gam sunga galutna hoilai lai mun a hichi biological project ho chu a nei ham ti chu vetlha thei ahi ti a chu India jong hin support ana bol e ti jong chu mu ahi in. Ahi le China in hichi chungchang a hi ipi sei am ti le, China hin hichi sanga nasa jo chu ana sei kit ne ti a jong chu mu ahi in. China te hin tu a biological weapon ho hi US in India, tu a Ukraine ho hi ana supply ahi ti chan gei a chu a sei in. Hichi jia chu tu a hi international a UN Security Council a kona hi special envoy kilhendo a, mi lhendo a hicho chun hichi Ukraine gam sunga hi a ga vetlha ua pha ahi ti a jong chu China jong hin Russia hi ichan ham khat na support ana bol e ti a chu mu ahi in. Hita chu a sei lai uva hi US hin ipi sei kit tam ti le, US te hin hichi hi kibol hen lang hijong le, a kibol masanga, a kibol sunga, ahilou le investigation a kibol sunga hi Russia te hin hichi hi Ukraine ten a sumang tauve ti a chu hin sei kit nin te ti a chu US te hin donbutna ana nei uvin. Ajeh chu US te jong hin a um lou ding ahilou le Ukraine in hichi tabang togon chu a nei lou dan ho hi neukhat a het jong hi mai thei ahi in, hija chu hita chu ana sei in ahi le. Hichi a sei jou a chu Russia te hin tu a hi ipi sei kit tauvam ti le, Russia in tu a hichi Ukraine gam sunga biological weapon ho a sem uve ti a a sei pen u chu tu a hi Russia te hin US ho sei ma banga chu Ukraine te hin tu a hi hichi biological weapon a sem ho hi evidence ho chu a suse pan tauve ti a jong chu amaho hin report a hin bol kit uvin. Aban le hichi na chunga chu US in ana sei be kit na khat na chu ahi le, hichi chungchang hi Russia hin a jou jou a sei ahi in, Hita ama hon chemical weapon ho aja nu man uva, hichi ho ja theina dinga chu tua hi Ukraine ho hi ahilolo ahin ngo ahi ti a jong chu aseiyin, Joe Biden hin tua jong hi hichi chungchanga hi Russia jong warning abol ahin, hichi va hi imu thei diu ahin, Biden warn ti ahin, tua hi a imu jing pa jong hi neukhat hung khang dan ahi tain, hita chu Biden hin Russia ho hi warning apen, itiham khat na hichi gal Ukraine le Russia kiboina chungchanga Russia in chemical weapon ho nahin ja kha uva ahile chun, hichi va hi nangho chunga jong action kila ding ahi ti a chu asei u ahin. Biological weapon ho chu tu le tu a hi vannoi leiset na hi kikham ahin ti chu, koi gam hijongle hichi tobang biological weapon ho hi siem lo ding ahi ti a chu kilolna UN a hi um ahin, ajeh chu hichi biological weapon ti teng le natna lang ahin, mihem natna ahilole natna jat chom chom theja a, hita chu a country sunga hi mi natsa thei ahilole hise jat chom chom theja na, hichi ho chu biological weapon kiti ahin. Ahinla tua hi hichi va Biden in aseina chemical weapon ati kit teng le, chemical weapon ti teng le chun lo jat chom chom kijang a, hita chu mi amit chosa ham ahilole ahaina hahsatna, hai hahsatna anei ham, ahilole dammona lang to jong kisai tho ahin ti chu, chemical jat chom chom, damdoi jat chom chom mangcha mipi dammosa jong hi kit thei tho ahin, hijongle hichi chemical ti teng le chun hung nasa dehset ahin, oxygen jat chom chom ahilole gas jat chom chom, gas phalo tah tah manga, khopi sung khat jong hita chu thisa jeng thei. Hichi tobang ho chu chemical weapon kiti kit ahin. Hichi ho hi itiham khat na Russia in Ukraine chunga nahin ja ahile, hichi va hi nangho chunga action hung kila ding ahi ti a jong chu Biden hin Russia ho hi warning ana bol kit in ti jong chu mu ahin. Aban le hichi va hi ga ve leu chun US in asei be kit na khat na chu, amaho in tu chunga Russia le China kitho a biological weapon, bio weapon claim nahin bol u hi, phat khat le hichi jong hi a proof akimu lo uva ahile, hichi va propaganda jat chom chom nahin theja ho chunga hi, nangho chunga jong ichan ham khat action hung kila ding ahi. Ajeh chu hichi va hi Russia in hita chu chemical weapon ho aja nu man a, hichi ho ja theina dinga chu hichi va biological weapon chungchanga hi thu ahin pat ahin, ahinla hichi va hi China in jong support hoitah nahin neina chunga hi, itiham khat na thil dihlo ahung lhun kha ahile, nangni chunga action kila ding ahi ti a hi US in ana phongdoh e ti a jong chu mu ahi kit in. Hijeh a chu tu le tu a hi Russia jong hin phat chenga Ukraine gam sunga thil aja theina dinga hi ichan ham khat ama jong hin plan abol e ti jong chu mu ahin, ahinla gal ahi jeh a chu alo thei lo va, amahon jong hichi tobang technique ho chu aja lo thei lo ahin. Hijeh a chu tu chunga jong hi US ahin mochan nau ahilole US in biological weapon ho chan geiya support ahin bol e ti a chu aseina ho hi US jong China le Russia chunga hi alunghang lheh e ti a chu mu ahin. Mi khenkhat chun hichi tobang biological weapon ho chu ana kijang kha ham ti a jong question inei mai thei uvin, henge hichi ho hi masang laiya jong chu hichi va China le Japan ana kido laiya jong chu Japan te hin hichi tobang biological weapon ho hi ana ja uva, China mipi ho population ijat ham khat hi hichi biological weapon a hi ana that e ti a chu mu ahin. Hijeh a chu China gam sunga jong hi hichi natna biological weapon ho ana ja jeh uva chu China gam sunga jong hi hichi tobang natna jat chom chom ho hi tu chan geiya hi Japan hon ana ja pen u chu aum jing nalai ti a chu mu ahin. Hichi jeh a chu tu a hi UN in vannoi leiset na koiman hichi tobang biological weapon ho hi siem talo ding ti a hi sign abol u ahi ti jong chu mu ahin. Ahile hichi va biological weapon siem talo dinga agreement sign bol lo hichi va leiset chunga hi sign bol lu, agreement a cu sign bol lu umam ti a ile hi nge hici ba North Korea ho hin tu can gay a hici biological weapon a hi sign a bol povi ti jong cu mu ahi kit nin ti cu. Hici ba hi keiho gam in hici tabang biological weapon ho hi siem povi nge, jang povi nge ti a hi gamdang jouse hin sign kibol ahin, ahinla North Korea hin tu can gay a hi hici cungcang a hi sign a bol nai poi ti cu mu ahi. Hici cu neu khat i ga het thei na diuva hici tabang biological weapon agreement sign bol lu koi tabang gam umam ti i ga het thei na diu cule, current affair ho lang thim a question i nei kha uva ile i ga het thei na diuva hici cu neu khat ka hin add kit ahi. Hici can cu tuni Ukraine in biological weapon a siem i ti a Russia in ngona ana nei a UNSC a kilolna til hen kihouna a ana sei dan ho neu khat i ga het thei na diuva in phon thei u, hici can cu hitan ti. Tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen, ka kipa i.